Learningphrases.com. More information in the video description. Hallo. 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 Moien alleguer. Moien alleguer. Moien alleguer. Gudde Moien. Gudde Moien. Gudde Moien. Laang net gesinn. Laang net gesinn. Laang net gesinn. Ech si frou dech kennenzeléieren. Ech si frou dech kennenzeléieren. Ech si frou dech kennenzeléieren. Bis herno. Bis herno. Bis herno. Bis geschwënn. Bis geschwënn. Bis geschwënn. Äddi. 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 Bis muer. Bis muer. Bis muer. Merci. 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 Ech hunn dech gär. Ech hunn dech gär. Ech hunn dech gär. Du bass ze witzeg. Du bass ze witzeg. Du bass ze witzeg. Du bass fantastesch. Du bass fantastesch. Du bass fantastesch. Du bass ganz schéin. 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 Hues du mech gär? Hues du mech gär? Hues du mech gär? Ech hunn dech ganz gär. Ech hunn dech ganz gär. Ech hunn dech ganz gär. Ech hunn dech net gär. Ech hunn dech net gär. Ech hunn dech net gär. Ech vermëssen dech vill. Ech vermëssen dech vill. Ech vermëssen dech vill. Looss mech dech ëmaarmen. Looss mech dech ëmaarmen. Looss mech dech ëmaarmen. Wéi ass däin Numm? Wéi ass däin Numm? Wéi ass däin Numm? Mäin Numm ass. Mäin Numm ass. Mäin Numm ass. Ween bass du? Ween bass du? Ween bass du? Ech sinn e Student. Ech sinn e Student. Ech sinn e Student. Ech schaffen an engem Spidol. Ech schaffen an engem Spidol. Ech schaffen an engem Spidol. Aus wéi engem Land sidd Dir? Aus wéi engem Land sidd Dir? Aus wéi engem Land sidd Dir? Ech sinn Däitsch. Ech sinn Däitsch. Ech sinn Däitsch. Ech si Spuenesch. Ech si Spuenesch. Ech si Spuenesch. Ech si Mexikanesch. Ech si Mexikanesch. Ech si Mexikanesch. Ech si Franséisch. Ech si Franséisch. Ech si Franséisch. Wéi al bass du? Wéi al bass du? Wéi al bass du? Ech si 25 Joer al. Ech si 25 Joer al. Ech si 25 Joer al. Wéi vill Auer ass et? Wéi vill Auer ass et? Wéi vill Auer ass et? Et ass 4 Auer am Nomëtteg. Et ass 4 Auer am Nomëtteg. Et ass 4 Auer am Nomëtteg. Haut hunn ech keng Zäit fir. Haut hunn ech keng Zäit fir. Haut hunn ech keng Zäit fir. Muer ass mäi Gebuertsdag. Muer ass mäi Gebuertsdag. Muer ass mäi Gebuertsdag. Dëst Joer wëll ech kee Gebuertsdag feieren. Dëst Joer wëll ech kee Gebuertsdag feieren. Dëst Joer wëll ech kee Gebuertsdag feieren. Alles Guddes fir de Gebuertsdag! Alles Guddes fir de Gebuertsdag! Alles Guddes fir de Gebuertsdag! Schéine Weekend! Schéine Weekend! Schéine Weekend! Eng schéi Rees! Eng schéi Rees! Eng schéi Rees! Haut ass den néngten September. Haut ass den néngten September. Haut ass den néngten September. Wéi een Dag ass et haut? Wéi een Dag ass et haut? Wéi een Dag ass et haut? Haut ass Dënschdeg. Haut ass Dënschdeg. Haut ass Dënschdeg. Haut sinn ech extrem beschäftegt. Haut sinn ech extrem beschäftegt. Haut sinn ech extrem beschäftegt. Wat hues du haut gemaach? Wat hues du haut gemaach? Wat hues du haut gemaach? Muer ass Mëttwoch. Muer ass Mëttwoch. Muer ass Mëttwoch. Wat wäerts du muer maachen? Wat wäerts du muer maachen? Wat wäerts du muer maachen? Wat wëlls du muer maachen? Wat wëlls du muer maachen? Wat wëlls du muer maachen? Muer wëll ech mäi Papp treffen. Muer wëll ech mäi Papp treffen. Muer wëll ech mäi Papp treffen. Wat hues du gëschter gemaach? Wat hues du gëschter gemaach? Wat hues du gëschter gemaach? Kanns du wann ech glift méi lues schwätzen? Kanns du wann ech glift méi lues schwätzen? Kanns du wann ech glift méi lues schwätzen? Kanns du de Saz wann ech gelift widderhuelen? Kanns du de Saz wann ech gelift widderhuelen? Kanns du de Saz wann ech gelift widderhuelen? Kanns du et nach eng Kéier soen? Kanns du et nach eng Kéier soen? Kanns du et nach eng Kéier soen? Kanns du et wannechgelift schreiwen? Kanns du et wannechgelift schreiwen? Kanns du et wannechgelift schreiwen? Kanns du et wannechgelift buschtawéieren? Kanns du et wannechgelift buschtawéieren? Kanns du et wannechgelift buschtawéieren? Kanns du erklären, wat dëst Wuert bedeit? Kanns du erklären, wat dëst Wuert bedeit? Kanns du erklären, wat dëst Wuert bedeit? Ech hunn et net héieren. Ech hunn et net héieren. Ech hunn et net héieren. Wat ass de Sënn vun. Wat ass de Sënn vun. Wat ass de Sënn vun. Ech verstinn et net. Ech verstinn et net. Ech verstinn et net. Ech verstinn dësen Ausdrock net. Ech verstinn dësen Ausdrock net. Ech verstinn dësen Ausdrock net. Wéi geet et dir? Wéi geet et dir? Wéi geet et dir? Et geet mir gutt. Et geet mir gutt. Et geet mir gutt. Ech si ganz frou. Ech si ganz frou. Ech si ganz frou. Ech si wierklech midd. Ech si wierklech midd. Ech si wierklech midd. Ech si ganz traureg. Ech si ganz traureg. Ech si ganz traureg. Ech si ganz besuergt. Ech si ganz besuergt. Ech si ganz besuergt. Ech hu mir eng Erkältung agefaang. Ech hu mir eng Erkältung agefaang. Ech hu mir eng Erkältung agefaang. Ech fille mech net gutt. Ech fille mech net gutt. Ech fille mech net gutt. Ech hu vill Suergen. Ech hu vill Suergen. Ech hu vill Suergen. Maach dir keng Suergen. Maach dir keng Suergen. Maach dir keng Suergen. Ech sinn duuschtereg. Ech sinn duuschtereg. Ech sinn duuschtereg. Wat géifs du gär drénken? Wat géifs du gär drénken? Wat géifs du gär drénken? Ech géif gär Waasser drénken. Ech géif gär Waasser drénken. Ech géif gär Waasser drénken. Drénks du gär Wäin? Drénks du gär Wäin? Drénks du gär Wäin? Ee Kaffi wann ech gelift. Ee Kaffi wann ech gelift. Ee Kaffi wann ech gelift. Ech wéilt eng Taass Kaffi drénken. Ech wéilt eng Taass Kaffi drénken. Ech wéilt eng Taass Kaffi drénken. Géifs du gär Téi drénken? Géifs du gär Téi drénken? Géifs du gär Téi drénken? Géifs du gär Téi oder Waasser drénken? Géifs du gär Téi oder Waasser drénken? Géifs du gär Téi oder Waasser drénken? Ech sinn net duuschtereg. Ech sinn net duuschtereg. Ech sinn net duuschtereg. Wat wëlls du den Owend iessen? Wat wëlls du den Owend iessen? Wat wëlls du den Owend iessen? Hues du genuch giess? Hues du genuch giess? Hues du genuch giess? Ech si voll, an du? Ech si voll, an du? Ech si voll, an du? Ech sinn hongereg. Ech sinn hongereg. Ech sinn hongereg. Ech wëll iessen. Ech wëll iessen. Ech wëll iessen. Wat wëlls du iessen? Wat wëlls du iessen? Wat wëlls du iessen? Ech géif gären eng Zalot iessen. Ech géif gären eng Zalot iessen. Ech géif gären eng Zalot iessen. Ech hu scho giess. Ech hu scho giess. Ech hu scho giess. Ech géif gär Nuddelen iessen. Ech géif gär Nuddelen iessen. Ech géif gär Nuddelen iessen. Ech géif gär Zopp iessen. Ech géif gär Zopp iessen. Ech géif gär Zopp iessen. Ech sinn net hongereg. Ech sinn net hongereg. Ech sinn net hongereg. Hutt Dir e Menü? Hutt Dir e Menü? Hutt Dir e Menü? Garçon, bréngt mir de Menü, wann ech gelift. Garçon, bréngt mir de Menü, wann ech gelift. Garçon, bréngt mir de Menü, wann ech gelift. Garçon, d'Rechnung, wann ech gelift. Garçon, d'Rechnung, wann ech gelift. Garçon, d'Rechnung, wann ech gelift. Wat recommandéiert Dir? Wat recommandéiert Dir? Wat recommandéiert Dir? Wannechgelift rufft am Viraus un, fir eng Reservéierung ze maachen. Wannechgelift rufft am Viraus un, fir eng Reservéierung ze maachen. Wannechgelift rufft am Viraus un, fir eng Reservéierung ze maachen. Wéi ass d'Wieder haut? Wéi ass d'Wieder haut? Wéi ass d'Wieder haut? Reent et haut? Reent et haut? Reent et haut? Haut ass et ganz waarm. Haut ass et ganz waarm. Haut ass et ganz waarm. Haut schéngt d'Sonn. Haut schéngt d'Sonn. Haut schéngt d'Sonn. D'Wieder ass haut ganz gutt. D'Wieder ass haut ganz gutt. D'Wieder ass haut ganz gutt. Wat wëlls du kafen? Wat wëlls du kafen? Wat wëlls du kafen? Ech géif gären eng Stadkaart kafen. Ech géif gären eng Stadkaart kafen. Ech géif gären eng Stadkaart kafen. Ech géif gär e puer Schung kafen. Ech géif gär e puer Schung kafen. Ech géif gär e puer Schung kafen. Weist mir dat. Weist mir dat. Weist mir dat. Wéi vill ass alles zesummen? Wéi vill ass alles zesummen? Wéi vill ass alles zesummen? Wow, dat ass ganz deier! Wow, dat ass ganz deier! Wow, dat ass ganz deier! Ze deier. Ze deier. Ze deier. Ech hu keng Suen. Ech hu keng Suen. Ech hu keng Suen. Ech hu mäi Portmonnie verluer. Ech hu mäi Portmonnie verluer. Ech hu mäi Portmonnie verluer. Ech géif gär Dollar fir Euroen austauschen. Ech géif gär Dollar fir Euroen austauschen. Ech géif gär Dollar fir Euroen austauschen. Gëschter hunn ech mer eng Erkältung agefaang. Gëschter hunn ech mer eng Erkältung agefaang. Gëschter hunn ech mer eng Erkältung agefaang. Ech konnt net schlofen. Ech konnt net schlofen. Ech konnt net schlofen. Ech hu mer eng Erkältung agefaang an de ganze Muere gehouscht. Ech hu mer eng Erkältung agefaang an de ganze Muere gehouscht. Ech hu mer eng Erkältung agefaang an de ganze Muere gehouscht. Ech hunn 39 Grad Féiwer. Ech hunn 39 Grad Féiwer. Ech hunn 39 Grad Féiwer. Ech si krank, ech fille mech ganz schlecht. Ech si krank, ech fille mech ganz schlecht. Ech si krank, ech fille mech ganz schlecht. Ech kréie reegelméisseg Kappwéi. Ech kréie reegelméisseg Kappwéi. Ech kréie reegelméisseg Kappwéi. Mäi Bauch deet wéi, wat soll ech maachen? Mäi Bauch deet wéi, wat soll ech maachen? Mäi Bauch deet wéi, wat soll ech maachen? Ech hoffen du gëss séier erëm gesond. Ech hoffen du gëss séier erëm gesond. Ech hoffen du gëss séier erëm gesond. Meng Haut ass ganz empfindlech. Meng Haut ass ganz empfindlech. Meng Haut ass ganz empfindlech. Bass du géint eppes allergesch? Bass du géint eppes allergesch? Bass du géint eppes allergesch? Wat ass dat? Wat ass dat? Wat ass dat? Wien ass dat? Wien ass dat? Wien ass dat? Wien ass de Besëtzer vun dësem Mupp? Wien ass de Besëtzer vun dësem Mupp? Wien ass de Besëtzer vun dësem Mupp? Wat hues de gemaach? Wat hues de gemaach? Wat hues de gemaach? Wou schaffs du? Wou schaffs du? Wou schaffs du? Du schaffs ze vill. Du schaffs ze vill. Du schaffs ze vill. Wéi weess du dat? Wéi weess du dat? Wéi weess du dat? Wou bass du gëschter Owend higaang? Wou bass du gëschter Owend higaang? Wou bass du gëschter Owend higaang? Wien ass däi Liiblingsschrëftsteller? Wien ass däi Liiblingsschrëftsteller? Wien ass däi Liiblingsschrëftsteller? Wien ass däi Liiblingsschauspiller? Wien ass däi Liiblingsschauspiller? Wien ass däi Liiblingsschauspiller? Komm wann ech gelift eran. Komm wann ech gelift eran. Komm wann ech gelift eran. Maach wann ech gelift d'Dier zou. Maach wann ech gelift d'Dier zou. Maach wann ech gelift d'Dier zou. Sëtz dech wann ech gelift. Sëtz dech wann ech gelift. Sëtz dech wann ech gelift. Beroueg dech. Beroueg dech. Beroueg dech. Sief roueg. Sief roueg. Sief roueg. Schwätz net. Schwätz net. Schwätz net. Lauschter wann ech gelift. Lauschter wann ech gelift. Lauschter wann ech gelift. Maach net sou vill Geräischer. Maach net sou vill Geräischer. Maach net sou vill Geräischer. Hal op mat kräischen. Hal op mat kräischen. Hal op mat kräischen. Firwat laachs du? Firwat laachs du? Firwat laachs du? Waart wann ech gelift e bëssen op mech, ech sinn an enger Sekonn zeréck. Waart wann ech gelift e bëssen op mech, ech sinn an enger Sekonn zeréck. Waart wann ech gelift e bëssen op mech, ech sinn an enger Sekonn zeréck. Looss eis fir 10 Minutten eng Paus maachen. Looss eis fir 10 Minutten eng Paus maachen. Looss eis fir 10 Minutten eng Paus maachen. Looss eis an de Kino goen. Looss eis an de Kino goen. Looss eis an de Kino goen. Fëmmen ass verbueden. Fëmmen ass verbueden. Fëmmen ass verbueden. Komm mir ginn zesummen. Komm mir ginn zesummen. Komm mir ginn zesummen. Sief e bësse méi lues. Sief e bësse méi lues. Sief e bësse méi lues. Verléier keng Zäit. Verléier keng Zäit. Verléier keng Zäit. Maach wann ech gelift d'Musek aus. Maach wann ech gelift d'Musek aus. Maach wann ech gelift d'Musek aus. Schalt wann ech gelift däin Handy aus. Schalt wann ech gelift däin Handy aus. Schalt wann ech gelift däin Handy aus. Wéini gëss du mir meng Suen zeréck? Wéini gëss du mir meng Suen zeréck? Wéini gëss du mir meng Suen zeréck? Ech hunn eng Iddi. Ech hunn eng Iddi. Ech hunn eng Iddi. Dat ass eng ganz gutt Iddi. Dat ass eng ganz gutt Iddi. Dat ass eng ganz gutt Iddi. Dëst ass e ganz interessant Thema. Dëst ass e ganz interessant Thema. Dëst ass e ganz interessant Thema. Wat ass deng Meenung? Wat ass deng Meenung? Wat ass deng Meenung? Ech wëll däin Standpunkt wëssen. Ech wëll däin Standpunkt wëssen. Ech wëll däin Standpunkt wëssen. Ech verstinn net, wat s du mengs. Ech verstinn net, wat s du mengs. Ech verstinn net, wat s du mengs. Bass du averstan? Bass du averstan? Bass du averstan? Ech denken net, dass ech eppes falsch gemaach hunn. Ech denken net, dass ech eppes falsch gemaach hunn. Ech denken net, dass ech eppes falsch gemaach hunn. Du hues Recht. Du hues Recht. Du hues Recht. Et ass wierklech esou. Et ass wierklech esou. Et ass wierklech esou. Ech hunn dir eng SMS geschéckt. Ech hunn dir eng SMS geschéckt. Ech hunn dir eng SMS geschéckt. Wat ass deng Telefonsnummer? Wat ass deng Telefonsnummer? Wat ass deng Telefonsnummer? Mäin Handy geet net. Mäin Handy geet net. Mäin Handy geet net. Wat ass geschitt? Wat ass geschitt? Wat ass geschitt? Wou hues du däin Handy verluer? Wou hues du däin Handy verluer? Wou hues du däin Handy verluer? Muer schécken ech dir eng E-Mail. Muer schécken ech dir eng E-Mail. Muer schécken ech dir eng E-Mail. Ech hu mäi Passwuert vergiess. Ech hu mäi Passwuert vergiess. Ech hu mäi Passwuert vergiess. Ech hunn däin Numm vergiess. Ech hunn däin Numm vergiess. Ech hunn däin Numm vergiess. Du bass en Idiot. Du bass en Idiot. Du bass en Idiot. Wéi kanns du esou mat mir schwätzen? Wéi kanns du esou mat mir schwätzen? Wéi kanns du esou mat mir schwätzen? Brauchs du Hëllef? Brauchs du Hëllef? Brauchs du Hëllef? Kanns du mir hëllefen? Kanns du mir hëllefen? Kanns du mir hëllefen? Kanns du eng Ambulanz ruffen? Kanns du eng Ambulanz ruffen? Kanns du eng Ambulanz ruffen? Sorry, ech kann dir net hëllefen. Sorry, ech kann dir net hëllefen. Sorry, ech kann dir net hëllefen. Wou ass d'Spidol? Wou ass d'Spidol? Wou ass d'Spidol? Wou gees du hin? Wou gees du hin? Wou gees du hin? Ech muss elo zeréck heem. Ech muss elo zeréck heem. Ech muss elo zeréck heem. Wat ass de Wee fir op d'Post? Wat ass de Wee fir op d'Post? Wat ass de Wee fir op d'Post? Wou ass déi nootsten Apdikt? Wou ass déi nootsten Apdikt? Wou ass déi nootsten Apdikt? Ass do iergendeen op dëser Plaz? Ass do iergendeen op dëser Plaz? Ass do iergendeen op dëser Plaz? Ech hunn eng Fro. Ech hunn eng Fro. Ech hunn eng Fro. Kann ech dech eppes froen? Kann ech dech eppes froen? Kann ech dech eppes froen? Ech weess net. Ech weess net. Ech weess net. Dat mécht näischt. Dat mécht näischt. Dat mécht näischt. So et nach eng Kéier. So et nach eng Kéier. So et nach eng Kéier. Et deet mir leed dech ze stéieren, maach wannechgelift weider. Et deet mir leed dech ze stéieren, maach wannechgelift weider. Et deet mir leed dech ze stéieren, maach wannechgelift weider. Wat hues du grad gesot? Wat hues du grad gesot? Wat hues du grad gesot? Bass du bestuet? Bass du bestuet? Bass du bestuet? Hues du eng Frëndin? Hues du eng Frëndin? Hues du eng Frëndin? Hues du e Frënd? Hues du e Frënd? Hues du e Frënd? Ech hunn en Dram. Ech hunn en Dram. Ech hunn en Dram. Mäin Dram ass d'Welt eng besser Plaz ze maachen. Mäin Dram ass d'Welt eng besser Plaz ze maachen. Mäin Dram ass d'Welt eng besser Plaz ze maachen. Mol mir e Schof. Mol mir e Schof. Mol mir e Schof. Wou bass du? Wou bass du? Wou bass du? Ech muss goen. Ech muss goen. Ech muss goen. Këmmer dech net dorëms, wat anerer soen. Këmmer dech net dorëms, wat anerer soen. Këmmer dech net dorëms, wat anerer soen. Egal wat s du sees, et interesséiert mech net. Egal wat s du sees, et interesséiert mech net. Egal wat s du sees, et interesséiert mech net. Tatsächlech kann ech näischt maachen. Tatsächlech kann ech näischt maachen. Tatsächlech kann ech näischt maachen. Däi Saz ass falsch. Däi Saz ass falsch. Däi Saz ass falsch. Et deet mir ganz leed. Et deet mir ganz leed. Et deet mir ganz leed.